H3, ha'u hakarak hatene. Iha edisaun ne'e, nafatin iha Likisá, tanba ita-nia kolega husi Eskola Bázika Filiál Kaiteu nian sei aprezenta mai ita hotu kona-ba segmentu edukativu, aprezenta kanta no monta puzzle sai figura animál. Segmentu kriativu, sei iha dezeña kona-ba animál. Segmentu divertidu, sei performa dansa kultura Likisá nian. Oke, alin sira, kuriozu tebes, mai ita asiste hamutuk. Iha segmentu edukativu, mai ita hotu akompaña fasilitadora husi biin estudante ida hanorin nia alin sira atu hatene oinsá analiza ba puzzle ida hodi tau figura animál sira. Maibé, antes ne'e, ita akompaña uluk lai alin sira kanta múzika tuirmai ne'e. Bondia alin sira. Imi di'ak ka lae? Ohin mai imi matabixu ka lae? Matabixu saida? Ohin imi mai ho saida? Motór ka kareta? Agora mai ita hahú ita-nia knananuk, ha'u-nia balão nia halimar. Ha'u-nia balão nia halimar, un, dois, três. Ha'u-nia balão nia halimar, nia kór oioin de'it, mean kinur no azúl, kór-de-roza no matak. Balão matak nakfera, pum! Ha'u-nia laran triste loos. Ha'u-nia balão hela haat, ha'u kaer metin loos. Di'ak, agora ha'u fahe ona puzzle. Agora ita hodi halimar jogu. Oh, tidak. Ida. Tolu. Haat, haat. Mana bain basu. Monta puzzle lion. Monta puzzle bear. Monta puzzle elephant. No ikus, ita monta puzzle kangaru. Agora mai ita tau puzzle iha ita-nia kaixa oan. Ki'ikoan. Mai ita monta hamutuk. Monta hamutuk. Sala. Lai. Mai ita. Loron di'ak ba ita-boot sira ne'ebé presiza halo promosaun ba ita-boot sira-nia produtu. Hanesan empreza, liuhusi kompañia profile, kobertura ba ita-boot sira-nia atividade, vídeo dokumentasaun, features, talk show, filme badak, ou hakarak atu tau avizu no pasa informasaun kona-ba fa'an-sasán, rai, uma, kareta, no produtu sira seluk tan. Bele kontaktu mai númeru telemóvel liuhusi departamentu komersiál, 3311441, ou 7866611 ou ida dala tolu, no 74231111 ou ida dala haat. Bele mós kontaktu liuhusi email ho naran agustinha.jesus@gmntv.tl. Ami simu ita-boot nia pedidu husi ki'ik to'o boot. GMN, parseiru ba susesu. Segmentu kriativu nian, mai ita akompaña hamutuk kolega sira aprezenta dezeñu kona-ba animál sira ne'ebé fahe ba grupu haat tuirmai ne'e. Ita ohin tama iha matéria artes, katak dezeñu. Antes ita hahú dezeñu ne'e, ha'u sei bolu portavós dezeñu ne'e. Ida mai dada undian, dada sorte iha ne'e. Iha ne'e ha'u prepara hela modelu haat, modelu lima, tuir grupu. Ne'ebé sé mak dada kona ida-ne'e, nia dezeñu duni ida-ne'e. Komprende ka lae? Portavós hosi grupu ida-idak mai dada, ema dehan sorteiu. Sorteiu ne'e mai dada sorte, dada ripa. Dada kona ida ne'ebé, grupu ida dezeñu duni ida-ne'e. Oke, bele mai dada. Ida-idak, grupu ida-idak. Hotu-hotu dada ona. Grupu ne'ebá? Alin rua dezeñu manu-aman. Manu-aman ne'e tenke haree ba manu-aman, modelu manu-aman ne'e dezeñu ne'e tenke okupa tutan ne'e hotu. Karik iha mamuk ho kór, dezeñu kores. Manu-aman ne'e mai ho modelu oioin. Nia kór mean, kór metan ka, kór karik manu sira bure ne'e kór oioin ne'e mak hatene manu-aman ne'ebé iha uma iha ka lae. Iha hotu. Dezeñu ne'e manu-aman ne'ebé mak iha uma iha. Ne'ebé forma manu aman nia modelu oinsá, dezeñu tuir hanesan ne'e. Maibé tenke domina fó-tahan. Imi rua dezeñu saida? Lenuk. Oke, dezeñu lenuk ne'e tuir modelu lenuk ne'e, imi rua haree lenuk lae? Oke. Foin daudaun ita foin husik lenuk iha tasi-ibun para haree lenuk. Ne'ebé dezeñu lenuk tenke domina surat-tahan ida-ne'e hotu. Surat-tahan ne'e tenke, lenuk ne'e boot. Ne'ebé dezeñu labele ki'ik. Dezeñu tenke domina surat-tahan ne'e hotu. Fó kores ne'ebé mak lenuk ninian duni. Hotu lenuk nia kotuk laran halo nu'usá, oin halo nu'usá, lenuk nia matan halo nu'usá, lenuk modelu ida ne'ebé. Lenuk modelu hira? Hitu. Dezeñu ida, modelu ida. Hotu, imi rua hatete sai kedan lenuk nia naran ne'e ne'e. Se imi rua foti hetan modelu, lenuk nia modelu hitu, imi rua foti modelu ida ne'ebé dehan modelu ne'e nia naran iha, hakerek sira nia naran iha ne'e. Oke. Oke, imi na'in-tolu foti dezeñu saida? Dezeñu asu. Dezeñu asu, iha ne'ebá la hatete katak asu inan ka asu aman, dehan de'it asu. Loos ka lae? Karik dezeñu asu, haree modelu asu, iha uma iha asu ka lae? Iha. Kuandu iha, haree tuir imi-nia asu ne'ebé mak iha uma, dezeñu sai iha ne'e. Dezeñu sai rutan asu ne'e boot, ne'ebé surat-tahan ne'e sei luan hela labele fó espasu mamuk. Dezeñu asu ne'e boot, kedan iha surat-tahan ne'e atu ita bele rekoñese katak asu nia modelu duni mak. Loos ka lae? Oke. Bele komprende hanesan ne'e? Imi rua hetan saida? Foti ripa kona saida? Lafaek. Lafaek imi rua hetan ka lae? Lafaek imi rua la hetan? Iha revista lafaek sira imi rua hetan lafaek ka lae? Barak. Iha revista ne'e barak. Maioria mak revista, revista hotu mosu mak lafaek, lafaek ne'e. Ema dehan katak ita-nia rain Timor ne'e mosu hanesan avó lafaek duni. Tan ne'e mak tenke dezeñu lafaek ne'e, ha'u-nia imi rua bele komprende ida. Haree hela lafaek ne'e iha revista ne'e, dezeñu lafaek ne'e surat-tahan ne'e nakonu kedan. Bele ka lae? Entaun kontinua dezeñu, lapis kores iha, borraxa, afiadór, iha. Kuandu dezeñu ba mak lapis kores saida karik, afia kedan. Hotu. Sai mulu bele halo bo. Haree hela. Haree hela iha imi-nia uma. Dezeñu tuir. Bele asu aman. Depende saida mak iha ne'ebá imi haree, iha imi-nia uma haree asu inan, dezeñu tuir asu inan. Kuan loos. Se dezeñu asu inan karik, dehan katak nia asu inan. Ne'e ona. Ó-nia lenu mak ne'e ona. Entaun, lenu ne'e iha ne'ebé, iha tasi ka rai-maran? Tasi iha ne'e. Hotu ne'e fó kores hotu. Ne'e pinta hotu kedas. Dezeñu hotu, se nia toba iha bee laran, halo tiha bee. Atu nune'e avó ne'e bele toba iha bee laran. Di'ak, agora dezeñu hotu ona, hosi grupu 1 bele lori ninia rezultadu mai aprezenta ba nia kolega sira. Aprezenta ó-nia dezeñu ne'e ba ó-nia kolega sira, tuir grupu por grupu. Di'ak, kolega sira, ami-nia dezeñu grupu mak hanesan ne'e. Dezeñu manu. Ami gosta hakiak manu. Tuir grupu seluk. Di'ak, kolega sira, ami-nia dezeñu grupu mak ne'e. Dezeñu lenu. Ami gosta haree lenu. Tuir. Tuir ba grupu ida-ne'ebá. Di'ak, kolega sira, ami-nia dezeñu asu, ami gosta hakiak asu. Grupu ikus. Di'ak, kolega sira, ha'u-nia dezeñu mak ne'e lafaek. Ha'u hadomi lafaek. Di'ak. Ba imi-nia servisu dezeñu hotu ona, ne'ebé imi grupu haat, tuir ida dezeñu, ne'ebé imi-nia dezeñu sira kapás tebes. Imi-nia dezeñu sira-ne'e sei taka hotu iha kuadru de dezeñu nian. Ita-nia matéria dezeñu hotu ona ba ohin. I ita-nia termina ona iha oras ne'ebé ita-nia aulas ninian. Ne'ebé ita bele rekreiu no ita hein fali ba sesaun tuirmai. Obrigadu ba imi hotu i até logo. alin sira, segmentu divertidu nian, kolega sira sei performa dansa kultura Likisá nian. Hai kolega sira, mai akompaña ami-nia dansa kultura Likisá husi EBF 12 Kaitehu. Di'ak alin sira, espera edisaun ohin bele fó motivasaun ba alin sira hotu, iha rai-laran no mós iha rai-liur. No nafatin sai alin ida ne'ebé valoriza an iha edukasaun, kriativu, no mós divertidu. Tanba tempu ida mai, alin sira mak sai inspiradór ba alin sira seluk. Jamen, lori Timor ba mundu. Alin sira, la sente tempu to'o ona iha edisaun ohin nian. Keta haluha, akompaña nafatin programa Hagatolu, Ha'u Hakarak Hatene. Iha epizódiu tuirmai. Bye!